Пии аймаандағы Кічіг Нунып аалдағы Сазанаков Сергей паза Светлана ирепчінең прай пис пала. Иң улуғына 16 час тол парған, иң кічиине тізең сағам 1 час. Аның ӱстӱнде 7 частығ Костя. Ол орындағы школада ікінҷі класста ӱгренче. Пылтыр диспансеризация тузында Костяның чӱрегі уян тоғынчатханы сығысхан. Аның чӱрегі кирек синнең ікі хати тӧбін сабылчатханын имҷілер аймахта, республикада таныхтап пиргеннер. Іди оларны Томсксар ысханнар. Анда сӧӧк тартпин операция ахча чыырға кирек тееннер. Чоохтааннар ханҷа, 561 муң, что ли, операцияға кирек полған. Пос кӱзімнең піс іди пасчыхпыс анда. Аның ӱчӱн Русфондсар обращаться полғам. Иткеннер олар. Через Русфонд, анаң Русфонд ахчаларны клиниказар ызыбысхан. 7 частығ Костя операция идерге 560 азыра муң ахча киректелген. Аалда тоғыс чоғыл. Сазанаковтар ирепчі мал-хуснаң на чуртапчалар. Пу син ахчаны чыып алар кӱс чоғыл. Паланың чуртазын ал халар ӱчӱн олар чонзар Хакасия телерадиокомпания пастыра полызығ сурап айланғаннар. Іди 620 муңҷа ахча чыыл парған. Ол санда 200 муң салковай пирген кізі позын аданарға хынмаан. Ол ахчаа Томсктағы кардиологияның наука істезігліг институтында Костя операция иділген. Вот пу местода батарея стоит, анаң. Анаң сығара піди электроды протянуты к сердцу, подшитые они, что вот ол, сердце у него же слабо работало. Хомай тоғынған, піди редко бился у него. И это, а пу, сейчас вот, допустим, сердце где-то медленно будет работать, пу электроды, как его, пу стимулятор ол аны усиливает, чтобы нормально работала сердечная мышца. Амды Костя позын чахсы тудынча. Пасхазох чіли школада ӱгренче, ибде полысча, туңмазын кӧрче. Че диспансеризация алнында даа ол хазина хоптанмаан полған. Харын имҷілер ағырығны тузында таап алғаннар. Оларның паза чағбан чӱректіг кізілер сылтаанда хыялны хыйыс халарға оңдай пол парды. Алғыс полысхан кізілерге. Пусть семьялары тоже хазых чӧрзін, палалары, кізілері. Андағ кізілер пар чир ӱстӱнде полыс пирген. Палам чӱк чӧрче, сеек чӧрче. Костя Сазанаковтың хазиин амды Томсктағы имҷілер тӧреміл сыныхтап турарлар. Пастап чарым чыл пазынаң, анаң 1 чыл ирт парза, соонаң 5 чыл пазынаң ағаа пазох операция иділер.